En allan á GitHubinu mínu og ég set bara hlekka á þetta er hérna, það bara github.com/hjalti er hérna repo sem heitir Python Lectures og þar allt dótið sem ég að nota. Svo daginn í dag day 2 og hérna eru til dæmis þessar skrár sem ég að tala Og PDF-in og ef við viljum endilega sjá glærurnar í Markdown þá eru þær hér. En já, þá hérna allt dótið hérna einni, þannig að þið þurfum ekki á ykkur á því að hérna allan ekki reyna að leita því á Canvas, ég nenni ekki að upplota öllu þessu dótið á Canvas, það verður bara hér. En ég set glærurnar alltaf á Canvas. En já, hér inni eitthvað sem heitir Raymond.py. Já, ok, sem það heitir, þetta var enda meira, já, ok, ég áttaði mikið á því. Hér allan inni eitthvað sem heitir Raven, sem bara ljóðið Raven eftir hérna Edgar Allan Poe, ekki? Hefðu einhvern álíka mann? Og Já, það sem ég langar að gera við það að mér langar að telja hversu oft hvert orð kemur fyrir. Allir sáttu við það. Þekki allir þetta ljóðu það. Það til lesið af hennum hérna Hvað heitir leikarinn? Nei, sem var með úrið í Pulp Fiction. Sem að gaf honum úrið. Christopher Walken, þakkaði fyrir. Christopher Walken er hérna maðurinn sem var að leita. Þú farið aukast í kladdan. Já, það til sem sagt lesið á honum. Ég mæli, það einstaklega góð lesin, hérna hlustun. En já, hérna það Raven, ég nenni nú ekki að prenta þann út, en ég get prentað út fyrstu 100 stafina eða eitthvað. Ok, hvernig haldið að ég myndi gera það? Hvernig ætti ég að... Einmitt. Já, hvað var í fyrsta skrifið? Ég vil splitta þessu upp í orðið eða ekki. Skipta það strengnum niður í orð. Þannig að hvað ger ég? Fyllt, herrgjum. Skoðum fyrstu 100 stökin að svo á því. Ok, þetta virkar ágætlega. Og svo langar mig... Gerum þetta frekar hér. Þannig að ég... Setjum þetta hérna neðst. Þannig að... Hvernig þetta word count. Þannig að fyrsta sem gerum við segjum s.split. Ok, og geymum það í einhverju breytu sem við kunum bara words. Það viljum við gera svo. Hvað þetta eru ykkur hug? Já. Ætla bara að telja orðin sem sagt alla case-sensitive. Já, byrjum bara að telja bara já, allt case-sensitive. Svo getum við farið að hafa okkur öllu hinn og eftir. En já, hvaða datastruktúr myndi halda að vera rosalega fínn í að geyma word count? Dictionary, akkurat. Þannig að við búum bara til dictionary sem heitir counts. Svo löppum við bara gegnum öll borðin. Þá þurfum við bara að tjekka. Það sem við viljum gera er counts af 2 af plus saman sem 1. Plus plus er ekki til í Python. Það verðum að segja plus saman sem 1. En virkar þetta?
Nei, okkur ekki. Akkurat, ég sé þetta aldrei inn í dictionary, ég bara búast við því að sé þar. Það sem ég get gert þá, ég get annarkort sagt hérna, það sem ég geri yfirleitt, af því að ég man aldrei þessi þessi dictionary aðferð, þá segi ég bara if w, eða tvöfald of, not in count. Já, in, ég glemt alltaf að tala það fyrir dictionary, in tjekka bara hvort að líkit segi dictionary. Tjekkar aldrei neitt með valjúinn, þannig að ef við spyrjum er þetta in dictionary, þá tjekkar hann bara er þessi líkill í dictionary. Þannig að hérna er að spyrja, ef tvöfald of líkillinn í dictionary, ef hann ekki í dictionaryinu, þá segi ég bara counts af tvöfald of er þetta 0. Þá er ég bara að frumstilla og þá get ég satt hérna plus saman sem 1. Og return counts. Það hvað gerist. Já, það sem ég get síðan gert hérna, ég get bara við lokin verið með hérna print word count the raven. Þá alltaf þeirri keiri þá prentar hann út fyrir mig í word counti. Ok, þannig að hérna sé ég að a kemur 15 fyrir, upon kemur 5 sinnum, once einu sinni, and kemur 30 sinnum og svo framvegis. En já, svo það sem að hann var að tala með hann, viljum við telja að þú send, sagt, okkur erum náttúrulega allir sama hvort þessu að það ekki hvort orðið sé ég hef með ástæðum og lástæðum, við viljum bara, við höfum áhuga á því hvort að orðið komi fyrir oftar en einu sinni, þannig að okkur er allir sama hvort að koma fremst í setningu eða aftast. Eins og horror hérna, þú veist, okkur er alveg sama hvort að hérna, horror komi fremst eða aftast, við erum bara að telja hversu oft horror kemur fyrir. Þannig að, jú, það getur verið góð hugmynd að segja hérna 2.5 af er jafnt og 2.5 undir lower. Þú voru bara að geyma alltaf orðin sem lágstafi. Ok. Já, sjáum við að það er engir hástafi lengur inninni. En svo sjáum við að það er alls konar svona sull með hérna. Gæsalappir, örugglega punktar einhvers staðar sem ég sé ekki, semíkomur, bandstrik, alls konar svona dót sem við nennum ekki að hafa. Hvað dettur ykkur huga að nota þá? Það var eitthvað sem ég sýndi ykkur ekki á þann, en það er ágætt að ég get sýndi ykkur það núna. Það er að strip, fallið, strip eitt og sér tekur all white space en við getum bara gefið strip lista af strengjum eða þess að lista af karakterum til þess að strippa en að við segjum strip bandstrik hendur hann allum bandstrikum já, en passa ykkur því að það tekur inn karaktera þannig að ég hélt einhvern tíðan þegar ég var að sagt, vinna með strippa, ég geti strippa sko strengi af. Þannig að hér kemur til dæmis kemur kannski bla bla xi xi og xi xi og ég held ég geti þá bara strippað xi svo bara þú veist þennan litrar streng þannig að hann bara tæki endur þinn hér á honum og strippa þannig burtu. Þannig að það lítur að það virka hérna en segjum við að það væri bara hérna x, strengur í byrja x sem er náttúrulega ekki x upsilon þannig að ég vildi hafa það þannig og strippar hann líki burtu, þannig að passa ykkur því að þetta eru karakter sem það er að strippa þannig að þá getur bætt við hérna strippi og hvað viljum við strippa? Punkta, upprópunarmerki, gæsalappir hvað sjáum við meira hérna? Það eru svona skrýtnar skæðsalappir, semikomur, bandstrik, þetta eru held ég ekki, já, þetta eru eitthvað sér UTF-8 bandstrik. Og þetta er alltaf lagi.
komur, já. Prófum þetta bara. Já, þessi ekki að svolítið líka. Já, það er allt, lítur allt svolítið svona hreinna út hjá okkur. Handstrik. Já, svo lendið þið þessu hér. Að þá eru komin svona aðeins verri stað, því að þá höfum þurfti eiginlega að splitta bæði og öllum bílum og bandstrikum, en sem að samt á ekkit endilega, já, sorra, en þá kannski ekkit endilega alltaf við, jú, ég get endilega að splitta þessu við TF8 bandstrikið, því að þetta er það sem heitir á íslensku þangastrik, sem er eiginlega aldrei notað lengur, heitir EM-dash á ensku. En ég ætla ekki að fara út í þá sálma alveg strax. Af því að hérna, það er langt best bara að gera það með rekæsi. Það er alveg hægt að gera það eftir á núna með þessu. Veist, já, við getum svona sem gert það líka. Já, ég gera það. For... Já, þannig að hérna nú komum við 2.12. Við höfum sagt hérna for dirty word in words, for word in d.a.split og þá á þessu þankastriki. Þetta er svona ljóta aðferði, við lærum miklu flottara aðferði þegar við hérna tölum um regex. Þá getum við gert þetta svona. Þannig að ég byrja bara að fyrir gegnum sem ég kalla dirty words og svo tekið öll þau word og splitt á þessu bandstriki. Flestir að muna ekkert inni held að bandstriki. Ef við splittum á okkur sem að strengur inni þetta er ekki, sem bara bla.splitt, já, bara þessum er splitt, hann inni heldur engin bil, þá fáum við samt lista. Og þetta er ástæðan fyrir því að Python er consistent, þú veist. Ef að það er ekki til staðar, þá viljum við samt geta lúpað yfir, af því að venjulega myndi þetta er splitt á að skila alltaf lista. Þannig að við getum prófað það og þá sjáum við að það hefur virkað. Og það er hérna auka einhver gæsalöf sem að ég á eftir að strippa. En allan að sjáum við þetta lítur töluvert betur út. Já, spurningamerki og eitthvað svona smá dót sem er ekkert mál að bæta við eftir á. Já, svo ætla ég að tala um það vantilega bara í næsta tíma hvernig ég getur sem raða þess eftir í hverjir hérna hvaða orð eru algengust og svoleiðis. En það verður bara að bíða betri tíma af því að við erum ekki múin að læra nógu vel og sort. Það er nú sjá. Já, hérna er þetta dæmið svona eins og við erum að taka við ykkur, kynni ykkur áðan. Það sem ég er með kannski nótna nafn og svona nafn og þá labba ég genið þetta á splitta með max splitt 1. Þá tekur hann veist, þetta dót, hendir því og þetta helst óbreytt. En verkinum sem ég ætla að fara í eru inn, hérna inn í skrá sem heitir countries. Og þar eru bara þetta lista öllum löndum og allan að flestum löndunum og það er einhver hérna, population hvar í hvaða já, ég veit ekki af hverju það er einhver tvær svona skilgreiningar á heimsálfum, við tökum bara þessu fyrri það er bara Asia, Europe, Afrika og svo framins þannig að það er sem sagt land í hvaða heimsálfa það er og hversu margir búa það er. Ok, fyrir að fyrsta við ætlum bara að finna öll lönd sem byrja á stafnum D. Við erum bara með einhvern rísastóna streng með einhverju rusli. Þannig að byrjum á því bara aðeins að skoða þetta rusl. Það er
komin í afamót aftur. Countries, skoðum bara, ég nefn ekki að prenta allt út af því að skjánum fyllist bara. Tekum bara fyrstu 100 karakterna. Ok, hérna sjáum við fyrst að þetta mjög klassist. Þegar ég, það sem ég gerði, ég opnaði einhverju Wikipedia grein, ég kópraði bara töfluna, HTML töfluna, peistaði inn. Það mjög algengt að við fáum svona tapmerki á milli dálkana. Og það algjör snillt af því að sko, dálkanir, já, sellurnar í töflunum sem við erum að kópera, fergjandi inn eða bíl, tvöföld bíl, enda á bílum, alls konar svoleiðis, en við viljum helst ekki splitt á bíl. En það rosa fínt að hafa eitthvað til að splitt á, sem þetta sér tap, karakter. Ok, þannig að við tökum countries og segjum split line, sem antalega, því að þetta náttúrulega í mörgum línum fyrst. Hvernig þetta rows? Skoðum fyrstu bara fjórar raðirnar. Ok, þetta make alveg sense, Afghanistan, la. Og svo tökum við hérna sem við kallum þetta bara data, þá segjum við row.split á tab núna for row in rows. Skoðum bara fyrstu fjóra aftur. Það svo, ég búin að flytta hérna á Afghanistan, það á heimsálfa, þessi tegund af heimsálfum og svo bara hversu margir búið. Og svo sjáum við, akkurat það sem ég talaði um hann, sáum við öll bílinn sem í kring. Alls konar eitthvað sull sem kemur með. Og þá akkurat gott að vera með strip. Og einnig að sjáum við reyndir að bílinn eru öll aftast, ég sýndi hvernig reyndir ekki á þannig, en það til, líka til R-strip, ef við viljum bara strippa aftast. Og L-strip, ef við viljum bara strippa fremast. Þess að left og right strip. Ok, en núna langar okkur samt bara í land. Okkur langaði ekkert í allt hitt auka dótið. Ja, það er mjög einfalt. Country. Þetta bara count. Er þá data, já, er hérna row a 0 for row in data. Þá er ég að sækja núllstakið í öllum röðunum í data. Þá fæ ég hérna Afghanistan. Og allt þetta dót. Og það sem meira er, ég get líka beðum bara R-strip til að fá ekki þetta. Nú, það sem byrja líka á bíli, ok, það bara höfum við þetta strip bara. Ok. Nú viljum við fá bara öll land sem byrja á D, hvernig getum við gert það? C for C in stund if já, C starts with Democratic Republic of the Congo. Ok. Villast þetta þjóðar stolti og byggðum öll sem byrja á I. Komum við sem fremst í listan. Ok, allra fylgja mér. Ég get alveg tekið eitthvað aftur ef eitthvað var óskýrt. Ok. Ok, öll sem byrja á D. Finna öll lönd sem eru með nafn sem er lengur en 10 stafir. Ok, þá erum við bara eiginlega tilbúin með hérna, með í staðinn fyrir þetta, þá segi ég len sérstar en tíu. Það er rosalega mikið að þeim.
Það var breyta þessi í 20. Ok. Find the country with most unique letters. Hvað segirðu? Já. Það sem counter er og já, það er ein leið, en við höfum einfaldar leið til að gera þetta. Hvernig getum við fundið, ef við erum bara með streng, einfaldast leiðin til að finna hversu margir uník stafir eru í strengnum? Bókstafir. Sett. Algjör snillt. Bara, þetta, ef við erum með þetta, Bosníu Herzegovína. Segjum bara, já, ok, þá getum við sagt þetta bara sett af þessu og lena því. Og þá erum við þetta 14 ólíki stafir. Og þarna er reyndar að telja stóra og litla stafi sem hérna sem ólíka, þá bara segjum við hérna lower og len. Það er reyndar ennþá 14 þegar B og H voru ekkert í restinni. Ok. Þannig að þá getum við byrjað á hérna, setja C, len, set, C. Já, C, hérna, lower, eða ekki. Það er að loka túplinni. Ég er að búti túplinna, lista á túplum, þar sem að fremnastækið er bara landið og setnastækið er hversu margir ólíki stafir eru í nafnu þess. Ok. Nú væri hægt að nota fall sem heitir max, af því að en ég er ekki búin að kenna ykkur á lambdafall, þá vil ég ekki taka það, þannig að við skulum gera annað. Við skulum taka hérna unique. Já, ég kemdi ekki inn í breytt eða sjálfsögðu. Við segjum hérna with þetta countries unique. Við tökum bara unique. Þá getum við sagt hérna C af bara x af einum for x in countries unique. Það sem við gerum hérna að sækja seinna stakið úr öllum túplunum í þessum lista hérna countries unique. Þá fæ ég alla sem sagt stafafjölduna, mismunandi stafafjölduna. Þá get ég sagt hérna unique það er max unique. Þá veit ég að 18 stafir eru mesta. Og þá getum við sagt hérna x af 0 for x in unique if x af einum. Nei, já, ok, sorry, við skulum ekki gera svona. For c, let's see, for country, letter count in countries in unique, meni að ég get unpakkað túplanum þegar ég er að labba yfir, alveg sem er sip og með enumerate og allt það, þannig að það ætla ég bara að setja lista af öllum countries þar sem að letter count er ég aftur átjá, sem ég veit að núna er maxið. Já, ég ætla að þetta ekki að setja þetta í lista. Ástæðan fyrir ég er að setja inn í lista, það gæti verið fleiri en eitt land með 18 stafi. Nei, það er Democratic Republic of the Congo.
En já, þetta er samt, hérna, þetta er svolítið svona roundabout leið til þess að gera þetta. Því að þegar við lærum betur á Max, þá getum við sagt hérna Max að velja stærst, þess að það stak sem með stærsta gildi og svo sagt honum hvernig honum að velja þetta stærsta gildi. Þannig að við þurfum ekki að hérna, velta okkur upp því að þið þurfum ekki að hafa okkur því að læra þetta. Þið lærum miklu flottar aðferð senna. Find a country in Europe with the highest population. Ok. Nú þurfum við aftur data því að nú erum við að tala um hérna Nú erum við að tala um heimsálfur. Ok, það sem ég ætla að gera núna ég ætla að búa til dictionary og hvert stak í dictionaryinu á að vera heimsálfa og að hvert key í dictionary bara heimsálfa og lykillinn, nei value segi, listi úr öllu lönd sem eru þeirri heimsálfu. Þetta eitthvað sem við gerum mjög oft. Þetta mjög algengt og við erum að flokka hluti og það höfum lyklana í dictionaryinu strengið þess að eitthvað key og valjúð eru listar og við erum alltaf kannski alltaf að bæta inn í þessa lista. Það allt í lagi. Og þannig erum við að flokka. Þetta svona svipað og grúpa fyrir þá sem eru búin með gagnasafnsfræði. Þess að við erum að grúpa hluti bara niður eftir eftir einhverjum conditionum. Þannig að ég ætla bara að gera þetta frekarina inn í þessu. Udef, hérna, já, hvað er alltaf að gera? Group by continent. Svo tökum við bara einhvern veginn streng hérna. Hvernig maður bara sé. S. Og nú ætlum við að búa til þetta data eins og við gerum það áðan. Og rows var s.split times. Ok, þannig að nú bara data nákvæmlega eins og var hjá mér áðan. Þannig að nú erum við gögnum mín, nú ætla ég að flokka þetta niður eftir heimsálfum. Heimsálfan í sæti 1 í data, ég sem sagt í hverju röð í data og landið í sæti 0. Þannig að for row in data. Já, fyrir ég ætla að búa til dictionary hérna, sem heitir continent. Það bara tómt dictionary, til að byrja með. Og ég ætla að lappa í gegnum raðirnar mínar í data. Og continent, ég get meira sem að nota það sem ég sýndi ykkur á. Ég get sagt hérna country og continent. Og svo get ég sagt stjarnarest er row. Þannig að ég að unpakka row, sem bara listi, ég vil fá CSS fremsta stakið, cont annað stakið, og svo set ég restin inn í bara underscore því mér alveg saman. Og ég get alveg sett hérna rest eða eitthvað. Ég bara seti það til þess að ítreka það, ég ekki fyrir að nota þennan hlut. En á samanskapi má alveg segja líka, C eftir row að 0 og count eftir row að 1. Gera það. Þá tekka ég, if, já við munum náttúrulega allt hérna, allt gögnin voru leiðileg, þá erum við að auka bilum okkur leið, þannig að strikkum við þetta bara hérna til þess að þetta sé bara alltaf rétt. Þá getum við sagt hérna, if cont not in continent þá segjum við continent af cont er jafnt ótómur listi
Satt, ef hann ekki til staðar nú þegar, satt, þessi heimsálfa sem við erum að skoða núna, ætlum við að gefa henni tómam lista í dictionary. Og þá getum við sagt hérna, continent, continent.append sé. Það bæta við landinu sé inn fyrir réttan lykil inn í dictionary. Group by continents og þá ætlum ég að segja hérna þetta ekki kantur í stengur by continent Antric World Já, Asia með þessi hérna lönd Europe með þessi hérna þannig að við viljum bara fá til dæmis löndin úr Evrópu hérna. Það þetta löndin sem í Evrópu Það að grúpa eftir hvar þau eru og þú veist, það fór löndin í Asíu já, group countries to get held by continent var síðasta en já, find the country in Europe with the highest population já, það getum við gert það það til tölvöld flottar leiðir en eins og við erum búin að búa til data hérna gerum þetta prop 4 til að einfalda nafnið á því við getum aftur gert þetta hérna að búa til gögnin þá getum við bara tekka já, fór róin data, þetta var allt mjög svipað við maður ekki continent sinna með sinna country, continent og já, svo þurfum við population population þar var ég hér population í dálki 0 1, 2, 3 það population hey, en nú þurfum við að breyta því töl já, prófum það Prófum að gera þetta, hvernig bara hérna prop Prís inn á litli ykkur alveg reynt with base 10.34, 6.56, 0.52 Ok, þá prófum við, nú virkar þetta ekki, 4.2 Hvað gerðu þannig þá? Strip virkar bara á fremst og aftast og það mun ekki replace, já, það akkurat fall sem ég talaði ekki áðan en mjög mikilvægt replace replace virkar þannig að það tekur inn streng sem að þá replacea hann má verið langur að þið viljið til dæmis komma og svo tekur hann inn streng sem að þið replace hann með þannig að í staðin fyrir komur vilja þú setir já, bara koma strengin En já, hvort ekki við getum verið mjög, eins langt að við viljum, staðan fyrir það getum við geta eins stóra strengu við viljum og replace má líka vera með neitt karakter.
Þannig að replace er undir algjör snill. Það átti líka að vera í listanum yfir mjög mikið lagfall á strengi. Já, þannig að í staðinn strippum við og segjum hérna punktur replace komma með engu. Ok, skilur þetta nann þetta fall, að því verðum við mér að gera neitt. Þá getum við gert þetta gömlu leiðina, ég skal sýna ykkur flottari funksjónar leið til að gera þetta. Það getum við sagt hérna að fyrir utan leikina max pop er 0. Og svo max pop country er bara tómastrengur. Þá í rauninni í lokin eftir að skila bara max pop country. Það er svo sem allt í lagi að skila líka hvert population er í þessum landi sem er með hæsta populationi. Þá tjekkum við bara, ef að kontinentið er Europe, þá tjekkum við bara if pop er stærri en max pop, hæsta populationu sem við búin að sjá hinga til, það segjum við max pop er jafnt og sé, nei, hérna segjum við pop og max population country sem við búin að sjá er þá sé. Þetta er bara klassist svona sérlaust sem að við... Já, Max Pop sér, já, fyrir ekki. Þetta er bara svona klassisk sérlaust, en við lærum miklu flottar leið til að gera þetta. Þegar fram í sækir. Og, við erum enn, það er H. Já, í Evrópu, já, sorry, já. Já, það er Rússland. Með litlar 143 miljónir. Já. En, já, við gerum þetta hérna, group countries together by continent. Og þetta hérna, það sem ég gerði þegar ég voru að grúpa saman, þegar ég var að grúpa samanlandin, þetta er eitthvað sem að getur nýst ykkur allan einhverjum dæmum núna, ekki, þetta er aðeins flóknar enda það sem þau þurfum að gera, en það er alltaf, þetta er mjög klassist, að grúpa saman eitthvað að þú veist, ég ætla að setja það saman öll orð sem byrja á bókstafnum A eitthvað, og setja það bara í dictionary og set bara líkilinn A og valjúið bara listi á öllum löndum eða strengjum sem byrja á A. Og mér er að segja, mjög einföld leið, nei, sorry, það er ekkert til. Þannig að það er, hérna, þetta er mjög mikilvægt að vera með þetta á hreinu, að geta gert þetta. Þegar þetta er eitthvað sem er mjög algengt svona minnstur sem við lendum í að þurfa út þar.